Tubahaye ikaze mwe mukurikira amakuru n'ibiganiro tubagezeho gatanu kuri gatanu, mwe mudukurikira muri hirya no hino hatandukanye, tubahaye ikaze mu makuru yacu kandi twizere ko mumeze neza. Tubagezaho amakuru n'ibiganiro biba bitandukanye, aho twibanda ku makuru haba arimo aravugwa hano mu karere k'ibiyaga bigari. Reka rero tunyarukire muri Kongo, n'ubundi bariho duhera amakuru yacu. Muri Kongo umutekano ntabwo wifashe neza, nubwo igisirikare cya Kongo FARDC cyabonye abafatanyabikorwa batandukanye, harimo ingabo za MONUSCO, ingabo za SADC, imitwe yihurije mu cyo yise Wazalendo, ingabo z'u Burundi ndetse n'umutwe wa FDLR, uyu mutwe wa FDLR ndetse urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda. Kuri ubu rero sasa biri kuvugwa ko nubwo MONUSCO yari yagiye gufasha igisirikare cya Kongo FARDC kugarukana umutekano mu bice bitandukanye by'iki gihugu, kuri ubu biri kuvuga ko MONUSCO yaba yafunze ibikorwa byayo muri Kivu y'Amajyepfo. Uti byifashe bite rero? Bisabwe na guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe umutekano kemeje ko MONUSCO ifunga ibikorwa byayo mu buryo bwa burundu mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo kuri uyu wa kabiri tariki ya 30 Mata 2024. Ni nyuma y'uko n'ubundi MONUSCO yatangiye kugabanya ibikorwa byayo muri Kivu y'Amajyepfo muri Mutarama 2024, ndetse ingabo zayo zimwe zikaba zarazinze utwangushye. Itangazo rya MONUSCO rivuga ko guhera kuri uyu wa gatatu tariki ya 1 Gicurasi 2024 nta bikorwa bya MONUSCO bizongera kurangwa muri Kivu y'Amajyepfo, keretse gusa abakozi bambaye imyenda yabagenewe, doko nyine bambaye imyenda yabugenewe bacunga ibikoresho, amamodoka ndetse n'ibikoresho bitandukanye kugeza bihavuye. Umunyamabanga mukuru wa MONUSCO Biti Keita atangaza inshingano z'umutekano w'abasivile n'ibindi byabarebaga muri iyi ntara kugeza ubu ziri mu nzego z'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC. Abasirikare ba MONUSCO bageze muri Kongo mu mwaka wa 2003, ubu bakaba bagiye kuhava babarirwa mu bantu bagera ku bihumbi 100. Kuva muri Kivu y'Amajyepfo kwabo kwemejwe n'umwanzuro wa ONU nimero 2717 wo mu Kuboza 2023 wasobanuraga uko ingabo za MONUSCO zizava muri Kivu ndetse na Ituri. Ngayo rero amakuru arimo aragenda avugwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. So bwa mbere twumvise ko ingabo za MONUSCO zatangiye ibikorwa byazo byo kuva muri Kivu ndoko nyine muri Kongo. Gusa abakurikiranira hafi ibya umutekano wa Repubulika, cyangwa se abakurikiranira hafi ibya politike ndetse n'umutekano muke ukomeje kurangwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bakomeje kugenda bashyira mu majwi ingabo za MONUSCO, bakavuga ko ntacyo zimariye Kongo cyangwa se igihugu cya Kongo. Ni mu gihe kandi na Kongo na leta ya Kongo yakomeje kugenda ishinja igisirikare cya Kongo FARDC ngo ko cyaba gikorana n'umutwe witwara intwaro M23. Ni mu gihe kandi abandi nabo bakomeje kugenda bavuga ko igisirikare cya Kongo FARDC gikorana n'igisirikare na MONUSCO. Byagiye bivugwa kenshi rero, ndetse byagiye binatangazwa nk'uko amakuru yigeze gushyirwa ahagaragara. Yavugaga ko ubwo M23 yari ihanganye n'igisirikare cya Kongo FARDC n'abafatanyabikorwa bacyo barimo umutwe witwara intwaro wa FDLR, ubwo bari mu rugamba, bivuga ko hari indege ya MONUSCO ya gisirikare ya kajugujugu yaje gutwara abasirikare ba FARDC ndetse na FDLR bari bakomeretse, iza kubajyana mu Bukavu kuvurirwayo nk'uko byagiye bitangazwa na M23. Nk'uko amakuru n'ubundi yakomeje kugenda bitangaza, igisirikare cya Kongo FARDC bivugwa ko cyakomeje kugenda gikorana byeruye na FARDC. MONUSCO nyine yakomeje gukorana na FARDC. Gusa rero kuri ubu biravuga ko rero ingabo za MONUSCO zaba zigiye kuva muri iki gihugu, ndetse bikanavuga ko
abanyekongo bo bakomeje kugenda bavuga ko ntacyo MONUSCO yaba imariye abanyekongo, kubera ko mu myaka yose ishize umutekano muke uharangwa, nta kintu na kimwe ngo baba barigeze bakora kuri uyu mutekano muke. Kuri ubu rero MONUSCO ikaba yamaze kuzinga utwayo, ikaba yavuye muri Kivu y'Amajyepfo, ndetse inshingano yahagiriraga ikaba yazishyize mu maboko y'igisirikare cya Kongo FARDC. Turabashimiye, mukomeze kugira impagarika n'ubugingo, amakuru yacu nakagaruka.